Ҫеҫпӗл Мишши ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх ҫамрӑксен театрӗ иртнӗ уйӑхра куракансене ҫӗнетнӗ пӳлӗмсенче кӗтсе илчӗ. Халӗ вара тӗп юсав ӗҫӗсем ирттерме тата 47 миллион тенке яхӑн панӑ. Раҫҫей Федерацийӗн культура министерствин пулӑшӑвне пурӗ 18 регион тивӗҫнӗ. Вӗсен йышӗнче Чӑваш Ен те пур. Патшалӑх уйӑрнӑ 47 миллион тенке пӗтӗмпех тӗп юсав ӗҫӗсене ирттерме ярӗҫ. Вӗсем пирӗн тулаш енчен те пулаҫҫӗ. Халь ӗнтӗ пирӗн ку кинотеатр майлӑрах ҫурт пулнӑ. Халь ӗнтӗ вӑл пирӗн театр евӗрленсе пырать. Пирӗн вывески те улшӑнать, тӗсӗ те улшӑнать. Ку театр евӗрлӗ ҫурт пирӗн ҫурт пулса тӑрать вара. Пысӑк залра та, пӗчӗк залра та юсав ӗҫӗсем пыраҫҫӗ. Унта эпир ремонт тӑватпӑр. Тата ӗнтӗ илетпӗр лармалли вырӑнсене. Пур ҫӗрте те, пур ҫӗрте те театрта юсав ӗҫӗсем пулмалла. Пӗлтӗр Ҫеҫпӗл Мишши ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх ҫамрӑксен театрӗ хӑйсен 85 ҫулхи юбилейӗ тӗлне кил-ҫуртлӑ пулчӗ. Кӑҫал вара ӑна тӗпрен юсаса ҫӗнетмелле. Халӗ сцена ӑстисем пирӗнтен телейлӗреххисем ҫук та пулӗ теҫҫӗ. Пулӑшас енне туйса пынипе пирӗн хамӑрӑн та паллах кӑмӑлсем улшӑнаҫҫӗ, пирӗн ӗҫлес килет, тата ытларах, лайӑхрах спектакльсем кӑларас килет, тӗрлӗрен проектсене пурнӑҫа кӗртес килет. Капла тӳррипе каласан, эпир халь хула варринче, вот пирӗн куракансене, ачасене те, ӳссе ҫитӗннисене те, ҫав вӑхӑтра ҫулланнӑ ҫынсене те, пурне те хамӑр пата туртас килет. Пирӗн спектакльсене вӗсем килсе ҫӳреччӗр. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Андрей Спиридонов.